Agi, makakatya lang, makakatya lang. Agi, makakatya lang. Agi. Agi. Agi, pati anay dia to kinalboan, ano mo? Mismo ay kumpare, ano mo? Pati tayo to kalboan. Ano si, pakalboan si Kato? Easy! Hoy, pare! Hoy, pare! Hoy, pare! Hoy, pare! Hoy, pare! O, akin, pare? Sikami anay manay. Walay tae. Iner? Agay la tan pati tayo ni Mamo nakalboan. Ay, aliwan sika na itan, pare. Oh, aliwan sika. Patan imanay, manay, anya ni. Ay, ako na sikayo eh. Ninimay ni, itel mi tayo may ni. Patan imanay tayo itel dia, sika lang lamang. Agay la tan mo, pare, pati taim. Buisit. Mataktak ka la ni Mamo ni Manta Mangkalbo. Ay, miwaway pa ya labat sikayo, pare. Porque miwaway pa ya sikayo, siak la lamet so pampaparsa mo, oh. Siak la lamet, awa. Agay la tika, kapalilupa mo, pare. Amin parsa mi siya. Ningki nabalang so wallet ni Mamam, siak so pinamparsa mo. Ningki atektek may bawi, siak so pinamparsa mo, takoy niraw. Sa nataw, ulit tayo kubitay siya sa mapaparsa mo. Agay la tan mo, pare. O, pasan ni manggawa sararaman eh. Tas sika na naman so natitilak diyan, las eh. Sika lang ti miwaway pa yan, masid abong me. Eh, ako sikayo eh. Anto? Sika mi niya, wa? Siya yamin, wa? Siya yamin. Sasawaan sika. Sikayo. Amin, itetel mo siya. Agay la ka kapalilupa. Onsasawa la lupa, onsasawa man la sikayo. Mapatinta eh. Iso tititilan mo. Tandaan mo ya, pare. Amo la tatawagen, bangat ya kumpare, gad kapihan. Ay, pare. Tagal a kumpare, gad natan. Kaya ka baka! Diya! Ay, pare! Ay, pare! Mapusin lang to, mga tagay tsinelas ko! Pare! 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 Eh, mapusin lang! Nagagagata ka! Nagagagata ka! Eh, may ipapatigas ng pare! Pare, mga kataya ka, pare! Di ba nga sika? Di ba mala tatawag kong pare, labay mo itupok mo yung tsinelas sika? Di ba ka? Wala, apunan, sika ka.